pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick e Luisa levan. Nick leva. Igl è cler ed i dat sulegl. Sot il talbet, curveias ed animalins sa muainta insatge ed alloura chitta en tgea cun ils mez durmantos e cun chavels cotschens sot il talbet nuador. Bun de, Nick. Has durmi bagn? Ea, de Nick. Susda e sa tschainta se enten letg. I quint ch'el vegia durmì bagn enten quel letg lom e sot in tal bel chod. I va stui dormeir ora en lopgia da pirta, ussa vaia mal il culez e dad ina choma e mez jalò sun era anc sto. Te vessas propa pudì neir giu da lopgia a tschercher in miglier li. Ma sch'igl era stgeir sco enten ina bucca d'in luf. Cun far giu in sagl vess anc pudì rumper ina choma. I va adegna cartia chi giats veien fetg bagn ent il stgeir. Ma schi veva sarò ils ils. Quels pudevas bain darveir. Dormas te culs ils averts? I betg. E perquei chi fa ina tala canera? Bun de, che fas te aint il letg da Nic, Luisa? I va simgi enzatge terribel e sun ida veter Nic. E da che has simgia? I sa betg ple. Ma bagn, i vegn ussa a far ensolver. Az tirè aint dentant. Nua ella la mi roba da giuir a ballapè? Co ella la mi chamischola da ballapè? Cun ina stratga steira lur igl entir mund chamischolas chi crodan totas ensemen giu mez. Oh oh, dei Brutus. No en las mis chotschas. No en las mis chotschas da ballapè. Ma Nick, schnar da far in tal disurden. Ea, i par era me chi seia betg ina fitg buna idea. Ma schi cabbe las mias chotschas da ballapè. Oh, co ein ils mis gants da boxar chi va survegnir da mis padrin? E la micia picia da pala? E co han chapì da Luisa? Quel tuccia betg enten la mis-chaffa. Ussa paras gist dad esser la regina da Honolulu. Vot er aint enzatgi? Dumonda Nica Brutus. Bah, ei urs cuschia tiressa in vischadeira. Ina rasigna en rosa stess per franc bagn. Dai, Brutus, lascha trer aint enzatgi. Ia va ina chamischola cun sen dinosaur. Ia cun ina chamischola cun sen dinosaur. Na, punct e fito. Co ein las mis chotschas da ballapè? Ed ils mis caltschouls? Ischas pronts? Ia va pront igl enzo. Ma che il capito co? I va catto la mi roba da giuir a ballapè? Ma che az vegn igl andamaint? Nic, te geidas ussa immediat a far rughel e che fas te lupo cul chapì da Luisa? Boing, boing, boing. Brutus Babulin, il meglier boxist dil mund. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.